Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşlarımız yumurtlamıştır. Bakalım yumurtası dolu mu boş mu? Yaklaşık bir hafta kadar oldu. Şöyle bakacağız şimdi kuşlarımızın yumurtasına. Dişimizin ilk kuşkası olduğu için bir tane yumurta yaptı. Şöyle bakıyoruz. Bakıyoruz şöyle. Görüyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman durum böyle. Rabbim isteyen herkese nasip etsin inşallah. Kuşlarımız bu şekilde görüyorsunuz. Bir maşallah demeyi unutmayın inşallah.